Duplicate ókkol bála asó né, hás gorí kempor mazé asó de híin duplicate. Kempor mazé zedukkún asó, baár decor mazé yó kessú asó, duplicate boniyaré ham gorór, hotá hoór. Te tuáñra duplicate óine naki noó só? Rohingya zaga, Arkanor zobin, Arkan State, yián to Rohingya zaga, Rohingyattu Borma sorkare golar mazé théng di, hátiyar dóri, mari, dóri, fiçi, haçi, ziyól di, kúdar di, zulum zena gorí, koumottú zaga yián loi félaiyé no. Zaga yián loibálla, Rohingyar banaibálla ki gorá foribó? Rohingyar bana foredde óile, yiánor mazé hámaha zulumor ki gorá foribó? Mukabela gorá foribó. Zulum gorédde híinor mukabela gorá foribó. Ar de asé añárar hók loi félaiyé de, hók yián wafes loi félla, añárattú wafes loi félla ki gorá foribó? Freedom fighter ókkol bana foribó. Honikkaye freedom fighter banai faijjíla né? Ócurumu goilla, ruwasagiri goilla, uggwatagiri goilla, sengom goilla, raingom goilla, honó dhoóñr dhoóñr maincé freedom fighter banai faijjó né? Dec loibálla óile, hók loibálla óile, hámaha ki gorá foribó? Sáhaba keramor jamat bana foribó, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarok ham yián gorá foribó. Yián goillé de añára hók faiyúm de, yián goillé de añára koumoré banai fariyúm de, yián goillé de añára Arkanor zobinor mazé tái fariyúm de, yián goillé de añára yián gorát tákile añárattú zaga yián honikka loi no faribó. Te e ham iín honikka goijjíla né? No goró. Sódde goríba, aró decóre lati mariyaré dáiye goi, baade decór mazé dáiye goi. Te dái baade hoódde, añára Rohingya, añára president, añára Dil Muhammod, añára koumolla ham gorídde, hókolla ham gorídde, añára, aññí de asé Rezauddin, aññí folana, aññí dosana, eé? Eén hoói hoói koumoré búla buthki mari duniyar mazé solór. Te tuáñra hók loibálla situation mazé asó né? Hók lode zaga yián mazé tuáñra asó? Tuáñra ham iín gorór? No gorór. Hók loibálla ham gorédde híba óilde Arkan Rohingya Salvation Army. Íbare hone banaiyé? Hók loibálla iín ham hone zuron diyé? Zulumor mukabela goríbálla ham iín hone zuron diyé? Fuain iínore hone banaiyé? Eé? Tuáñra decóttu nili nili 12 kelas, 10 kelas, 12 kelas fonná fori fori decóttu nili dáiye goi. Te ar uggwá manúic koumolla, Islamolla, Allalla, dinolla, hókolla, raitolla, baár decóttu goliyaré, kessú fuaindóre banaiyaré, kessú kessú fuain híinor duara, manúic íbar duara, aijja hodún fuain óiye. Iín har meérbani? Háfez Ataullah sábor meérbani, Allah íbar hefazot gorouk. Híba baade Háfez Ataullah sáb ibá zudi Saudi Arabottu zaiyóre nogólito, tuáñra aró 100 bosóre hók lode fathi ibá banai faittá né? Accá, tuáñra añára duniyai bekkúne no hoi fari, duniyar mazé ekkán itihás asé de ki hoilé, mara moron sára, kurbani don sára, cóhid on sára, rait nai, hók nai, azadi nai, yián bekkúne no hoi faro no? Te hoi fari baade, fannáwala boni baade, fanná fori baade, ruwasagiri boni baade, tuangor sáb, moloi sáb, mastor sáb, injiniyar sáb boni baade, hókolla ham hoçé goijjó dahá asé? Hók faiyúm de, koum banaiyúm de, azad óiyum de, añáráre gulam banaiyé de, añára gulamottú azad óiyum, añára azad goríyum, añára gulamottú, zulumottú nejat óibálla, añáráttu ham iín gorá forer, añáráttu ham iín gorón sára Arkanor zobin no faiyúm añára. E báfa honikka báfila né? E ham iín honikka gorí faijjíla né? No faro. Ehón Ruáingar ham óiye de bana sirif mara, moron sára Arkan no faiyum añára. Eddúr hotá ya. Eçé ar edún hotá nái ar. Dil Mahammod, falana, dosana, ei sei, cuni cuni manúic loi hoódde, hín, ín, uin, ín, ín, kessú no, bekkún batel ókkol ín. Ín bekkún fet biyari ókkol ín. Ruáingar ham gorédde bana sirif Ruáingar hókolla, azatolla, koumolla, raitolla, Islamolla, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bouta gañribálla, gañraiyaré, gañriyaré, Arkanor zobinor girós bonibálla, hókdar bonibálla ham gorédde íba óilde Arkan Rohingya Salvation Army, íba baade ar un biya. Urdunoré hodún, Misiroré hodún, Libnanoré hodún, ekka ekka sairgán fañsgán decór mazé manúic di félaibálla Amerikaye nize baze hoóil. Hóde zaga yián hóde ehón damar ói giyé goi, hóde fattór ói giyé goi, eçé hóde manúic tái fare de, eddur hálotor mazé nái zaga yián. Zaga yiánoré gór banaiti, iín meçi tiçi, ei sei, iín fattór mattór, iín sáf goriti, Maloba hoó de eriya Urdur mazé. Iín sáf goriti de asé 10 bosór lagibó. Toóu 10 bosór fán manúic iín eçé tái no faribó. Tóile zettór mazé 10 bosór lagibó ham goríbálla. Toi manúic iín kiyá, eçé kiyá táa forer manúic iín, iín tu iín zoggói, iín baár decór mazé zoggói, dhakor dec ókkolor mazé zoggói, tui hodún lo, tui hodún lo, tui hodún lo, engori engori ere. Tuáñra loi félo hoiyóre hoóil de monot asé né? Toi koum no za. Koum no za kiyá? Ítara banaiyaré aijjé. Ítarar fuain ókkol banaiyaré diyaré aijjé. Añárar fuain di ham goríbo, añárar beçain di, añárar fuain di, añárar baf ókkol, añárar báiyain ókkol di, ítara añárálla ham gorír, ham goríbo, añára no zaiyum. Añára bekkún ekkuare fúañti, hítarar dó, añárar dó fúañti ekkuare mori zaiyum buli. Morile cóhid, basile gazi. Eén hoiyóre manúic ín sibi dóri táki giyé goi. Zodi hítaralla difaí goróiya zodi no táito, self defense goróiya zodi no táito, manúic ínoré rakíto né? Ó Ruáingga ókkol, manúic ínoré rakíto né? Folostini gura gara fuain sain, bura buri ókkol, maiyafuain, morotfuain, ínoré rakíto né? Sáf gorí duniyattú fúrai félaito, yáto basi tákibo de hí, basi tákito de, basi tákibo de híinoré oinno decór mazé duñrai dito. Óine náki no? Toi yá tará thiki kiyólla asé? Tará fattór thalor mazé, hédduror mazé tará de asé, hoór suór bicáiyaré, thambu mambu mariyaré de asé, tará hédduror mazé táiyaré zindigi gorí fare de kiyólla? Tarattí bolbala asé de tálla. Ítararé self defense goróiya asé de hétolla. Yá yó de gúrai gúrai maredde no dehór, náki no dehór? Étolla hoóidde Ruáingalla ham goróiya óiye de óile, Ruáingar hók sódde óile, aññí Ruáinga, añár zobin Arkan, aññí hókolla ham goríyum de, ehón hoódde óile, hámaha freedom fighter bana foribó, ar hítararé modot gorá foribó, male adde zane eçé házir ówa foribó. Toi kiyé mal di faribó, kiyé zan di faribó? Mane zan mal sára, mal edde zan sára honó azadi nái, honó hók nái, honó right nái, honó kessú nái. Te héndilla añárar koume banai no faro de hétolla, Arkanor zominor mazé zodi 25 Ogostor mazé zodi 1 lak fuain zodi Hamasor dilla óito buli, táito buli, añárar koumottí duggún manúic ín 17, 18 lak, 12 lak hoór, ki 18 lak hoór, ín añár hísabor mazé Bangladecor mazé 20 lakor uore asé. Mumkin óite fare 30 lak, 25 lak óibo. 25 Ogostor age loi tui bout manúic aiccé de asé, asé Bangladecor mazé. Mane, to ín kiyólla dá foijjé, ín Arkanor zobinottú kiyólla manúic baár decót zagói farer, eçé tái kiyá no farer, tíai kiyá no farer, ú self defense goróiya nái de hétolla, koume cánti no far de hétolla, koumor zan zargói de hétolla, koum de asé nili, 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 20, 30cán, 32cán decór mazé ehón settle ówa foijjé de kiyólla, Hamasor dilla Arkanor zobinor mazé 1 lak foijjonto 50,000 hoó, 40,000 hoó, 50,000 hoó, 60,000, 70,000 fuain zodi Arkanor zobinor mazé ARSA dóilla boniyaré tákito buli koumottí yá Bangladecor mazé, uggúa uggúa rum diyé diya, fañs aitta né, só aitta, háñt aitta, tel falor sánir mazé aá no foitto. Edún zaga zobin félaiyaré aá no foitto. Edún don doulot félaiyaré aá no foitto. Rifuzi bana no foitto, gufone hañda no foitto. Toi ín uwa foijje de kiyólla, e gufone hañdodde kiyólla, kempor mazé, gór rumor mazé, maiya, morot, maa, baf, bái, boin, bekkúne kufan etta aforodde kiyólla, guru, sóol, zaga, zobin félai, don doulot félai, ere guda haçi félai, mane, no but, jañs, iín félai, ere, ya, gufone ke hañda forer, banai no fare de hotolla. Allar dinolla janmal no dode hotolla. Allaye diye de doulot hínti Allar dinolla, Arkanor zobinolla, raitolla, hókolla, azad óibolla ham no goró de hotolla, rifuzi bana foijje, gufone hañda foredde. Mane, te yá yó ke buzí no faror? Yá yó ke buzí no faror? Hók faiti, azad óiti, hámaha self defense gorí eta foribo, ziba military. Ze honó ekkán decór mazé só tuáñra, Pakistanor mazé dó só, ze honó ekkán decór mazé só, raza zodi lami zailé goi, decóre hone sómole de, fouj ókkole sómole de. Fouj hí bari bana foredde añárattí. Hí bari bana foredde Pakistanor mazé só se, fouj ziba asé, Asif Munir hoó de, ete jeneral no ehón, ítar matá háte fouj bekkílin. E héndilla fouj ín Ruáingattí 50,000, 60,000, 70,000 zodi fouj ói zaito goi buli, táito buli, añárar zobin añárattú honikka loi no faitto, añárattí rifuzi ówa no foitto, añárar koum baár decót za no foitto, añárattú gulam nilam iín bana no foitto, logor lobari zati micári bana no foitto. Yá bana foijje de kiyólla, híin banai no fari de hétolla, híin no boni de hétolla, híin no gorí de hétolla. Añárattí gufone hañda forer, añárattí dec bidece bikari bana foijje, lawaris bana foijje de, añárar honó kimot nái de kiyólla, añára híin banai no fari de hétolla. Yá yó no buzor, ar buzibar cómot asé? Nái. Zeduggún jamat ókkol asé dehór ehón. Kempor mazé Dil Muhammod Fati, Cuni Cuni Loiya Fati, baár decór mazé Reza Fati, Cuemeng Fati, Tungkin Fati, Rune Selem Fati, Woi Woi Nu Fati, Falana Fati, Dosana Fati, e Fati, o Fati, ín bekkín koum biyari. Ítara Arkanor zominoré azad goríbolla ham goródde no. Koumoré bisiyaré malamal óibolla ham goródde. Koumolla ham goróiya óile hámaha fati ibá bana foribó, self defense fati ibá bana foribó, fouj bana foribó, foribó. Fouj boni faijje de óile, fouj banai faijje de óile, foujor mazé añára ham gorí faijje de óile, toi añára Arkanor zominor hókdar boni fariyum de, noóile Arkanor zominor hókdar Ruáingga no bonibó. Hotá dura báiyain ókkol. Arkanor zominor girós bonibálla, Arkanor zominor azad loibálla, ekkada Arkanoré hud muktar banaibálla saidde óile, hámaha añárattí fouj ziba asé, ibá bana foribó. 60,000 hoó, 70,000 hoó, 80,000 hoó, 90,000 hoó, ze dun farir, motamuti añárattí 70,500, 80,000 foijjonto añárattí furo Arkan kamel hoñtoro wan cóorolla, añárattí 80-90,000 foijjonto añárattí Arkan Rohingya Salvation Army mazé fouj ókkol ówa foribó. Híin dibálla toiyar óna ya, híin doóna, goróna, jan de mal doóna, mal do, jan do. Mane mal do, fuain do, jowan ókkol héçe fargarai do. Fargarai doón sára Arkanor zominor hókdar boni no farim añára honódin. Yián demakot de dilor mazé golaiyaré rakó. Zodi tuáñra no goró dóile, no dó dóile, mal no dó dóile, fuain no dó dóile, kurbani no dó dóile, e enguri enguri aziyotor mazé, azabor mazé muktola ói zaibói. Allaye azab dibo de, hás gorí kempor mazé dibo de Allaye azab. Kiyólla tuáñrare Allaye muhájer banaiyaré, eçé Bangladecor mazé ainné muhájeror ham óilde sáhaba keramor jamat bonon. Tuáñrare sáhaba keramor jamat banaibálla Allarttú monca óiye de tolla tuáñrare bála ham yián Allaye diyé, kempor mazé tuáñrare anaiyé sáhaba keramor jamat bonibálla. Iín zodi no goríyaré tuáñra zodi mara, fiça, dóra, haça, zulum, zena, kidnap gorá, dalali gorá, iín goró dóile Allaye azab diyaré fúrai felaibó. Ziín dindar manúic asé, Allar dhor asé, Allaré muhábbot goré, Rosúloré muhábbot goré, Allar din mutaallik sole de, e manúic iín dekíba tuáñra hoói no fare fán, fús, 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 uçé faraibógoi. Hoçé? Uçé zoloma goli zaibógoi. E ziín de asé, kolob biyari makkol asé ya, Allar dinor muhálef, iín kempor mazé gúri, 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 gúri tákibo. E 24 gónta burai goríbolla, besibálla, dalali goríbolla, e de asé hórafi goríbolla, zulum goríbolla, kidnap goríbolla, e de asé tái zaibo goi kempor mazé. Buijjó né bái? Enekkol iín óilde honnín manúic, iín óilde Feruanor lockor manúic ziín tái zaibo goi kempor mazé. Jowan ókkol ziín tái zaibo goi, iín óilde Feruanor lockor boni, ó guragara fuain sáindore kidnap goron, maa boinaindore zulum zena goron, zoutuk lon, e iín goríbolla kempor mazé tái zaibo goi diya. Lekin Allar torfóttu azab uggúa aibó de híbar mazé tuáñra fúrai zaiba goi, ziín gom gom manúic ókkol asé, iín uke fara zaibo goi, hoçé uçé zoloma goli zaibo goi, morile cóhid, basile gazi zaga yíanor mazé foóñsi zaibo goi. Yían Allaye endilla goríbolla, ham yían Allaye niyalai diyé, e Ruáingga ókkol sukóre fagaiyóre soó. Sukóre faga fagaiyóre soó, endilla zodi añára tái zar goi de óile, añára zulumor mazé, Allar azabor mazé muktala ói zaiyum goi. Ar ziín kempottú neeli, Allaré dhorai, Islamolla, hókolla, raitolla, koumolla, maa boinaindolla, azadilla, ziín manúic, maincé héyalot de ektiyar goijjé, e híin aste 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 aste, fús fús fús, tuáñra de hoi no farfan, óur bútor golor goi. Óine? E dura mamela. Ziín bidecor mazé asé, iín óilde koum biyari. Iín óilde azadir torof zadde manúic no. Koumoré bisi malamal óibolla. E tara Ruáingga boniyaré baár decor mazé tuáñrar muntu, añárar muntu, añárar dahádde. Ítara asóle ma Ruáingga no, íba óilde duplicate. Íba Ruáingga no. Ruáingga óiye de óile agottú mal diya foribó, baade jowan ókkol diya foribó. Íba óilde Ruáingga. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.